Horas, salam sehat selalu. Salam jumpa di YouTube Sandili Perpakpahan. Satai wolun dia maktaraja inata soribada. Saluhut akan apa naksangapan. Dang namang gurui amang raja. Alai naing melestarihon ada siapa takut tahi. Tu akka sudut na poso. Di partikenon nang patol hasut sa video tutorial ada bata na berjudul tips mandok hata pasaat ulus di pesta pernikahan manang pesta ujuk. Sebetulnya nama katai di ulah perda tunon dang na pala ik nama aul na porlu asal ma olo mangguruhon songon dirok ni akana dua-dua gir-gir mananginangi bakol makatahon. Asal olo marsiajar mangguruhon ay ada ti pagkateoni ido mulak-ulak. Jala hampir sarupa do. Ternapasahan ulus. Hatana do upasana siya karoroni hula-hula, siya karoroni tulang, siya karoroni bona tulang, bona nyari. Hula-hula nawarangi, hula-hula naposo. Hampir sarupa do hatana do upasana. Jadi itu akan naposo na berjuluk konong kemauan dan keberanian. Siapkan mental. Alai buha asa siap mentalon ikut jolo kuasado materi. Materi na perlu ikut dikuasai di nama dok hata, di nama pasa ulus. Na berjuluk sehari tadok ma hata moleate tutu hatta dok tuamat teraja. Na berduehon tadok ma di harrota, sediro harrota. Na batuluhon tatahum ma siluatta. Tatahum ma tujuatta. Tatahum ma tangyangta. Dina pasa ulusi. Polanido sidohonokta. Tatahum ma obartu upasan yoputta si julu-julu tuwi. Jadi tersengonom ma na berjulu saheli tadok ma isarana. Moleate ma tadok tutuhat ta perdengkap basa. Di dengkap basana dia sinirohana di kita. Na mangalehon hagi pason. Do tiruni ulot ta sadarion. Ope dihamuna lainami do ibotonami. Hobartu kokod do jojomuna. Ison jong-jong rohami ula-ula muna. Makalason dinaung ojak persarebeon ni berenami do burunami. Tangyang nami matutu ang giyak ma gabi keluarga na berbahagia. Keluarga si tiruon. Keluarga na mabalas ruat sa luhukna. Jala na nambayan sangak ma keluarga ni berenami do burunami tujulan darion. Tangyang nami dihamu. Lain nami do ito nami. Ipasu-pasu tuhat tamahamu. Di leon diam nagajang ni umur. Jala di leon hagi pason do tirni pasarian dihamuna. Asa do honon nami masong ni do nina dua-dua. Ado radupang ma tugu-tugu di lobu. Ado ratiti tugu-tugu di horombo. Nang sorma tua mahamu. Pairing-iring pahopu. Satu namar nini. Saha ma tu namar nono. Sonari atakon yudutam ma muse didok mahata tu bere do tu boru ima pengantini. Oras ma dia muna dua bere nami do boru nami. Perjul sehari donon nai ma dia muna selamat berbahagia ma dia muna dua. Dipartikenon rohami tulang muna makalason di pestata sadarion dinaung ujak pardongas sari muna. Tangyang nai matong tutuhatta ang giyak ma di pasu-pasu tuhattamu gabi keluarga na berbahagia. Keluarga si tiruon. Keluarga na mabalas rohani sa luhut keluarga. Jala keluarga na mabasangak ma keluargamu igor di tuhatta. Ipartikenon
jelas ni roh nami. Tubuh kami songon perbuni holong nami. Ima ulus na gajang. Ulus itorong rampu. Ulus na habal. Dalam nami don. Mangido tu amat terebata. Songon patuduhon holong roh nami diamu. Asa giyak matutu. Gajang memberita gabi. Gajang memberita horas. Si torok pinopra mahamuna. Jala. Hapalma pengabahan diamuna pasatong itu hatta 7 bulan narion. Asa donon nami ma sok kata ni na dua-dua. Asa digijang marirang ditoro panggunggonan. Parsari pe muna matong nasu jadi sirang. Tot di muma kot marsi gonggonan. Asa tubuh lat-lat tubuh si koro didolok ni purbatua. Tubuh anak tubuh boru mahamu. Dong ngamu matong satu nasa orang matua. Asa bonania puli ma didolok ni tapongan. Dorat tong dia mu akan uli. Luzu-luzu matong dia mu nangat ka pas samotan. Asa saat disuruh ma sahat ma tu botean. Nunga saat ojak perdong sari muna. Sesahat mahamu liring mengulu. Saat tu banggabian sahat ma tu perkurasan. Tersong lima hata na singkat padat simpel ditiki nalau pasat ulus kita di pesta pernikahan. Anggap ma bermanfaat tips na pinasahaton gawe bui pakyoton sa referensi dia kesudut na poso. Horas salam dari YouTube Sandeliver Pakpahan. Horas